Malawi Brief. Timu ya Scorchers itafika pa 18. Asilikali ankhondo anaonesa nawo zomwe akonzera atsikana athu, ndipo iwowa pangaperete kuonesa kuanyadira atsikana amenewa the Scorchers. Tambi ya MTF zimenezo ndithu pereze asilikali aja ambapo asilikali asilikali aja tapeza pano pa 18 pamene anakhazikitsa zawo zonse kunena kuti Scorchers zikafika pano pa 18 ndiye kuti akhale akutijoyina pa ndipiti umenewu, ndiye amenewa ayamba kuyimba zitoliro zimwenyemwenye zikuyimbira pamenepa kuonesa ndithu kuyayi takulandirana atsikana pa ulendo wanu wochoka ku Morocco. Iyayi makagwira njira zamandika kwambiri, ndiyetu kulitu mwambo okoma kwambiri pupa. Asilikali ndi amene waona ni njinga za moto zili mbuyomo ng'aning'ani njinga wauza Malawi kuti ayi ifetu atsikana wati nawo limodzi komanso ali nawo limodzi Malawi asilikali a dziko lino pupa. Mwambo okoma kwambiri, njinga zimukuzionazo nzasilikali, kenako pambuyopo pali asilikali amene ndithu akuimba zoimbaimba kusangalalira ma Scorchers. Kuna area 18 Amalawi ndithu ndi amene wa Amalawi ambiri avala ndithu majezi avala majezi kusangalala akuvina ndithu anthu sana akuvina kuonesa ndithu kukondwa, koma chomwe tingakambe kuti ayi ndithu kwa anthu ena amene mukufuna kudutsa msewu umenewu wa 18 Kanengo, ayi kwachema kwambiri kwamba kuti ndi chimwemwe chisangalalo ku timu ya the Scorchers sangalala. Mwina tikanati yabwera wani koloko koma kwakhala zotani pupa. Timu ikanakhala kuti mwina inafika nthawi yabwino kukuwala bwezi kunena pano kunena kuti mayendedwe akanakhala ovuta kwambiri. Mwina zonse bwezi titafika tili panopo tikanakhala kuti kanali kutali kwambiri chifukwa unationesese nsewosewo ndi otsekedwa kwambiri ndi unyinji wa anthu ali ndi chisangalalo chochuluka kwambiri, akufunitsitsa ataona timu yawo kufika mdziko muno. So mbali zonse mutha kuona kuti kuli anthu magalimoto ndi ochuluka kwambiri kuperekeza timu imeneyi kukafika kumalo kumene itakagone. So sakhala zangochitika momwe kunena kuti timuyi yafikabe kanthawi kotakirako pang'ono, koma anthu sakuchoka m'misewu pupa. Anthu alibe m'misewu kufuna kuchitira umboni kufika kwa Scorchers pupa. Apa tikuthamangira apa interchange, tamangira ndithu pa interchange pamene
tikuperekeza timu imeneyi makamanga ndithu timu imeneyi ya the Scorchers. We don't take this for granted. My God bless you all. Yes. Support you. Yes. This is not how we go say. Gamba na kusika mlibasade body. Hope basade the.
Kile kwa mbili kwa sababu ya ano taatoka president kwa balonse kwa sasa sababu ndio tunaandikia awali bano mafadi kwa umekundi somayo asana ati wa arabume Ona mapangolini akala pakona takunya dirani gezi marize tangu koma Akui marize tangu koma God is Thank you guys. I love you all the viewers. Inuyo mmakwana ma viewers. Sabu ino kwambiri ma viewers. If mami. Okay. Inu soma sangalala tu. Chida kukondwa tu. Ngoma. Nakunya dirani. Ngoma kwa mbili. Sigoma sigoma.